tro roedd Iesu'n cerdded ar lan llyn Galilea. Wrth iddo gerdded, gwelodd ddau frawd, Simon, oedd pawb yn ei alw'n Pedr, a'i frawd Andreas. Pysgotwyr oedden nhw ac roedden nhw wrth i'n fysi yn taflu rwyd i'r llyn. Dyma Iesu'n galw arnyn nhw, dewch, dilynwch fi a gwna i chi'n bysgotwyr sy'n dal pobl yn lle pysgod. Dyna beth rhyfedd i'w ddweud, ond heb oedi dim, dyma ddau yn gollwng ei rwydi a mynd ar ei ôl. Wrth gerdded yn ei flaen, gwelodd Iesu ddau frawd arall, Iago ac Iowan, dau fab Sebedeis. Roedden nhw mewn cwch gyda'i tad yn trwsio i'r rhwydi. Dyma Iesu'n ei galw nhw hefyd, a dyma nhw'n gadael y cwch a'i tad a dechrau dilyn Iesu.